jagi nisung ajaki pa aima sangang. Kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka lir. Nenoki Kibuba sangang. Yangi teti aküm agüja aliba asen Mulung Yimsen sanüker aser tenzüker tajungtem, arogo balala nungi sanüker ya anir tenzüker tajungtem, teti aküm agüja aliba asen Mulung Yimsen putu, Yimrongsanger putu, chairman ya anir yimsüsür tajungtem, yimtsüng balala nungi yimsüsür tajungtem, aser tanü sentong nung agüja aliba ama, tongtio jembi ya anir shilem nung ata alirtem, Khrista nung süsemba atianübur, koika tanü tulu tila koika iba anüngdang sentep sentong nung atentsü asoshi arogo yangi menden tenüng nung, aser Mulung Yimsen Baptist Arogo tenüng nung, Mulung Yimsen nübur tulu tila ajak tenüng nung, Yisu Khrista temeim salem den nenok ajak pelashishia agizükba ibaji tamasa lemsateper. Tanü asenok longjemba ajanga Tsüngremer sentsüwangshi tali jungkai adokba jangja jangja angateta, asenok ajak iba tanela benjong nung temoatsü angutsü sarasadema mendita ayongoker. I heartily welcome one and all present here this afternoon, especially Mr. Tiatemsü, Pastor Yimjenkimong, Mopungchikit Village Council, old timers, SMD East Panon Konyak, Honorable MP, RS, Parliamentary Standing Committee on Transport, Tourism and Culture, Shri Amenba Yaden, Honorable MLA Nagaland, Loyong Baptist Arogo Choir, Mr. M. Nasenep, Missionary Molong Mission, Professor M. Alamla, SER, RST, NU, Reverend L. D. Achamir, Pastor, Alizhan Baptist Arogo. A warm welcome to all the distinguished guests we are honored to have with us today. It really gives us immense pleasure to welcome you all in this afternoon service to celebrate his faithfulness. So this afternoon, let us all to be reminded once again the spiritual foundations of our beloved forefathers and the legacy and the firm commitments that they have made with the Lord. It is our prayer that the presence of the Lord is with us this afternoon. And I urge each one of us, with this great assurance, let us all celebrate his faithfulness and receive the blessings. Asenoki sentong tangaja agi maodang, iba Jubilee amungba tajangzük Tsüngrem dang nungi asenok langkabo aginer. Anungji, ajemaluba shisatsü, aser tila kümtetba shisatsü, aser tangar dang taitoktetba mapang ka asenoki iba ya, iba mapangji tanga aginer. Anungji, sentong tanga agi maodang, asenok ajak mulungdang nungi, temulungjang taroktiba nungi, noktaker, taka makanger, asen kiyonger dang, asen kidanger dang, tila kümtsü, tatok agütsütsü, aser ajemaluba shisatsü nung, ano tali Tsüngremer wadang inyaka aotsü, iba takangba olaji asenoki yoktsü. Aser tanü shirok ara tentetogo, Tsüngremi nenok odang iba temeshi kidang nungi takabu tazüng meyoktsü. Saka tanela temeshi ajanga nenok temoatsü mushia bener aotsü iba tamang sarasademji lir. Anungji asenok ajak külemi noktakti, revival tuluka alir ama asenoki Tsüngrem dang iba takangba yokti. Külemi sarasademdi. O, temeshi o, koda kanga Tsüngrem. Na yimli bilem taochi maongka tulu asoshi ne nung maneni tenüngsang ola yoker. Ne tsüngdang ozü alima meimchir. O Yisu, kanga dang tashibai dang sünga aliba taküm ani. Saka na iba tashi lenmang aniba, na iba tashi moatsüba, na iba tashi ajungba. O Yisu, ne nung maneni tenüngsang ola yoker ni, Kibuba taküm Tsüngrem. Onok dang malangba, temoatsü, onok tila akümtsü, onok tali ajemalutsü, aser Kibuba Yisu, ne Tanela wadang ano tali, asen den shia inyaka aotsü, Kibuba taküm Tsüngrem, nai onok mulungjang nung nai jembiangma Kibuba taküm Tsüngrem. O, onok anishia Kibu. O Yisu, onoki kija minyaktsü tani. O Yisu, onoki kija minyaktsü tani, anungji ne Tanela Temeshi aloki semdangba mapang lidakjang ni, ta sarasademer. O, onok taka puta luma onjako, saka Tanela Temeshi, ne Tanela Temeshi adanga onok temoatsü moshia bena aotsü Kibuba Yisu. Onok tali ajemaludi, onok tali tila kümdi Kibuba Yisu. Aser onoki tatok agütsür. O Yisu, na mepelatsüsa onoki langada inyaka lir bangli, ano kar dang jashidakja lir bangli Kibuba Yisu. Tatok magütsüdi lir bangli Kibuba. O Yisu, ne dang onoki mokomer, iba tanungba ola yokba nai amajok taküm daksüni. Kibuba Yisu, tang nungi ne Tanela Temeshi ain tatenba onok madak tena liang ta sarasademer, nai mulungba manang sang. Amen. Asenoki iba sentong tenzüka, asenok SQC songbook nung, page number 12. Iba kenja tenzü, shall we all continuously worship God by singing a hymn from our SQC songbook, page number 12. Yashi tanü teti, yesterday, today, forever. A fount, shall we all stand and sing? Asenok aika külemi noktaker iba ken Tsüngrem tenüngsang ateni. Tongmelang tamang agizük, rizüktsü osang, yashi tanü aser teti Yisu Khrista dang, pa menenpur kümzüker shirang anepsüner. Tsü. Tanü iba sentong nung, Tsüngremer temoatsü jazüka, sarasademtsü, sentong nung agüja aliba ama, Mister Tiatemsü Pastor Yimjen Kimong dang asüngdanger. Now may I give time to Mister Tiatemsü Pastor Yimjen Kimong to invoke God breath. Jesus, Jesus. O Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Onoki ne tenüng nung külemi longjemer. Onoki ne tenüng nung külemi senteper. Onoki ne tenüng külemi inyaker. Onoki ne tenüng nung ayimoktsür. O Tsüngrem, onoki sarasadema aruba ama, Kibuba nai tesümangtsü onok nai moatsüdaki, onok nai tesümangtsü ajungketsüdaki, item ajak asoshi Kibuba onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür, kechiyong ne temeim tesümangtsü. Onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür, kechiyong ne temoatsü tesümangtsü. Onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür, kechiyong Kibuba nai iba mapang tashi, ne ain nung tesümangtsü nai ain temoatsüba nung nai ani arur. Onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür, kechiyong na tajung lir. Aser ne temeim yimli bilem, putu ajak den na temulung lemtetba tatem maka. Onoki sarasadema, iba sentong tenzüka, Kibuba mapangtem asoshi sarasadema aruba ama, iba yimkong nung, iba yimti nung, tenüktangba kecha melidang, tesümangtsü ne ain nung, ne temoatsü nung nai ani aruba asoshia, onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Onoki sentongtem agiyong arudang, Kibuba ne tesümangtsü aintem, nai inyakba, nai moatsüba, kuli aika dang nguogo. Anungji item kuli bener, Kibuba onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Talisa Kibuba, Yakobi ashi ama, nai ni memoatsü tashi, ni na mechiyoktsü ta asüba ama, iba sentong agiyonga aruba mapang nung, yangi mena aliba adianutem kar danga temoatsü mangutiti lir, iba mapang nung onoki ne sentong ayimtener, onoki ne sentong azütsü, aser onoki shidi, nai ni memoatsü tashi ni na mechiyoktsü. Iba anogo aser iba sentong tembangtsü, saka temoatsü makititi ora koda takoksa asütsü. Anungji jokola onok sülen sentong ka dang ananga lir. Anungji tang ni tenzüker, iba onoki tang ni tenzüker sentongtem kani ka ta agiyonga aodang, iba sentong nung shilem agi ajak nai moajang, na onok tentendang, nai onok moajang, aser tekülemer ajak temoatsü ma nung iba sentong tembangtettsüsa, Kibubai moajang ta sarasademer sa Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Sentong dangi marudang, yangi asenok Jubilee amungba tamaitsü tepela kar lemsatemner. Anungji ni tenüng alungdang arua iba sempet agizüktsü mepishir. As a token of our love and appreciation, we want to acknowledge to some of our guests present this afternoon. So may I call Professor Alamla to come forward and give away the gifts, please, ma'am. Mezüngbuba nung, ECMT East Panon Konyak, Honorable MP REs, Parliamentary Standing Committee on Transport, Tourism and Culture. Tanabuba nung, Amenba Yaden, Honorable MLA, Nagaland. Tasembuba nung, Reverend L. Tia Jamir, Pastor, Alajan Baptist Arogo. Tezübuba nung Mr. Tiatemsü, Pastor, Yimchen Kimong. Pungububa nung Mopungchuket Village Council. Pungububa nung East Lemnung Jamir, Medemsanger Putu Secretary, Merangkong. Next, Mr. Imnasenep, Missionary, Molong Mission. C. Singwang Konyak, retired SDO Civil. Okay, may I call Mrs. Asenla, lady wife of Amenba Yaden. Next, Mr. Wangpang Wangsa, OSD. Next, Alang Ang Konyak. Alang. Lamsang Lam. Next, Professor M. Alamla, SESRD, NU. G. Yanger Imsong, SDO, PhD, Tuli. R. Bendang Yaden, Deputy Registrar, Cooperative Society. Iba yabo ano kanga special ka litsü. East Manen Imsong, Council Chairman, Merangkong. Asenok ajaki pelar bangli takama. Sesquicentennial tenzükba aonung nungi Merangkong yimsüsür anir tamangertem longsu longsua iba mulung yimsen metoktsü, malongdaktsü, kanga dang meraketa nenok atenba asoshi kanga dang pelar. Ano iba den külemi tanü parnok aika dang arua lir. Anungji ni iba ya asen mulung yimsen sanger dang, ano yangi ainertem koi ka lir, arogo balala nungi koi ka lir, tanga nungi arurtem, bendang lenungi arurtem ajak dang ni parnok nokdaka sayuner. Anungji nenok ajak külemi ken nokdaktsü agüja. Alang junger külemi ta. Salem o. Mopungchuket Village Council, tang mapang agütsür. Khrista nung temeim ketdangpurtem, meratakat, mulung yimsen, Riyongsanger putu, yimsüsür tajungtem, Sesquicentennial Planning Committee, mulung yimsen, Baptist Arogo, sanükeri anir, tenzükertem, sentong nung shilem aki asa alirtem, aser sentena aliba telok, tamasa Mopungchuket, Medemsanger putu, tenüng nung, nenok ajak dangi Khrista temeim salem metetdaktsür. Tanü Khrista osang tajung arur küm 150 ajungba Sesquicentennial sentong tajung yanglua, ana aser talang nungi mulung yimsen nunger den anükabang tang masü saka mitsür, misanger, atenshir, Tsüngremer tesüngmangtsü mapa den bilemteta, pa nem tetushi agüja, mongdaktsüsa, mongtettsüsa, tsüngsang mopung tajung, moatsüba asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Iba nung külemi, iba ama, kanga dang tongtibang sentong ka nung, salem o ka ashitsü, mopung jikit medemsanger putu nem, maongka agütsüba atema, sentong yanglur dang, kanga pelar aser Tsüngrem nem maneni tenüngsang aser tetushi agütsür. Ao lima, tezüklen, anogo tokshia, tekolak bushiba, bushiteba, aliba tensa ka nung, 1872 küm, Reverend Doctor E. W. Clark, aser pa kinungtsü Mrs. Mary Mead Clark ajanga Ao limai mezüng Khrista osang tajung bener aru. Par putu Ao lima tekong ajaklen, nüburtem tetsübu aser tatenten agi sünger. Tamang tia nung liasü. Iba ama terata aser tatenten tensa ka nung alidang Tsüngremer kibong jagi Ao lima nung teimla osangji sangoktsü. Yamaji iba osang tajung aruba temoatsü anogo bilemtepa den tesüitemba küm 150 Tsüngremi asen yimkong len ania aruba tamaitsü. Tanü asenoki tepela aser sesquicentennial amunger. Iba tepela anogo nung asenoki Tsüngremla Reverend Doctor E. W. Clark aser pa kinungtsü asenok den meliaka par mapa tajung Mama Tokli aser ya asoshi parnok nem tenüngsang agütsüdi. Mapa ajak nung nükmenji kanga tongtibang lir. Aji oda tanü asenok sesquicentennial amungtsüsa Khrista yimsü amunoktsü asoshi asen tetsü tebutem shirnoki mezüngmeshi, atala aser rishikangshi jenti aremteta Khrista yimsü nükmen amenteta yutsüko parnok dang peladi. Parnoki Khrista yimli tera yangdaktsütsü asoshi pei taküm bendanga agüja, tasü ita nokdakba nüken nüksü süngjang tanü asenoki achir ta angateti. Tanü anogo ya, par senti mapatem bilemtepa mapang lir. Anungji, asen tajungtiba agi, parnok nem konang aser tetushi agütsütsü tim. Par mapa tajungtemji, asenoki teti, metsünga reta, züngshitsü, tanü züngkümshidi. Ashiko, Khrista yimsü tajung yagi asen lima matong süla sang. Mesüra aruaka makizüki züba sendoka toktsüla sang. Tanü yangi zükerba sentepa alibatem tekolak ya shir yimrong nung meta lila ta shisadanger. Atangji, tanü yangi asenok benjongtsüsa maongka agütsüba ya, tanga kecha kia masü saka ibai Tsüngremer taochi ta angateta pa dang pelali. Munglu yimsü ya, mezüngbuba Christian yimküm ta tsüraburi jembia aru. Iba tesem nungi, Tsütem leneni Impur Mission Center belener tua tanü yangji Ao Baptist Arogotem Mungdang Epang mendenti amanoker Khrista osang tajung sangdongba maparen balala takok ngua inyak taki. Ashitsü agi missionarytemi Khrista osang tajung metsüji proka mulung yimsü nung tera yangdaktsü aser yimburi belener ato. Yanglung jagi tanübo Naga lima nung tang masü saka alima kinük pezü sülen züina odaktsüba asenoki angur. Anungji Tsüngremi pa sentsüwangshi atalokdaktsütsü nüchi nung Khristan nokengketer samanir shirnok nem tarutsü mangdang ngudaksa iba mapa asangsang kümdaktsü, parnok nem tenüngsang agütsütsü tetemsü lir. Aji asünung tanü kin rongnung pa sentsüwangshi sangdongang ta asüba omen nung ajemdaker. Molungyimsen Baptist Arogo ESQC Mungdang Tsüngremer nükjidong tongdaktsütsü mangdang olushitsü mama tokli. Tanü ama Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba tepela ESQC benjongmong nung sentong nung mopung jagi medemsanger putua maongka anguba ya obula yimdenchiba ozüküm shiba Reverend Doctor Clark den tembar liasü. Pai ajangzüktsüba maongka ta bilemer. Aser iba temoatsü asoshi Tsüngrem tenüng tali asanger. Angazükba agi Molungyimsen nung alidang Doctor Clark aser par teloki temaket Naga kintem dangi Khrista osang tajung bener otettsü asoshi ajak atema tiyongtsü aser tesütep tesem tuluka bushia jajar, tatemsa yimti tulu ana mopung jikit aser süngratsü tsüngda tsütem ta ajaba tesem nungi nungji pai tenük sakloka mopung jikit nunger tatar iba aliji meshi. Saka magütsütsü ta shi. Anungji iba tesem atema mapang balala nung jembitepa arur, tesüsa mopung jikit yimten yimsüsür Molungyimseni jaoka aksü tajung agütsür. Angkep nung iba li indang süka jembi, saka idangjia obula nungeri teraketa sütembang mechiyok. Saka Tsüngremer sentongjibo kechi südir saka ataloktsü asünung, tesüsa talartem rongnung tambusang aser Doctor Clark tembar yimdenchiba ozüküm den tatartem ajaki mulungtepa iba li tsütem lenten agütsü. Atangji küm 150 teraklen pongmang ka ama parnoki kechi mapa tilaka inyaka yutsü. Ibaji tanübo asen nüktak tesüngmangtsü ka prangshia lir. Anungji ya Tsüngremer sayit ya mapa ka asen rongnung jungkai adokba tamaitsü ta angajemer. Nenoki mama toki ozü nem iba maongka agütsüba asoshi kanga balaba nenshia shisemer. Joko temulung ratsüka taonung iba sesquicentennial temangtsü saka asenok asoshi tiyaktsü mapa tongtibang ka adanga lir. Aser iba mapaji kin rongnung pa sentsüwangshi sangdongtsü mapaji lir. Anungji iba tayongzükba nungji asen arogo aser amangba purtemi tongpu apua züsener taruba küm 175 ajungba Jubilee amungdang osangjen longjemtsü Tsüngrem tashi meshia apusotsü ayonger. Tsüngremi Mulung Yimsen Baptist Arogo pa wadang aser jenti rena azük arudakjangma kanga pelar. Village Council nungi koba salem o tulu den kuli tulu benarua asenok den lemsateper. Kanga dang temoatsü nguogo aser Mopung Chikit aser ano Mulung Yimsen na tsüngda tali temeimtep akangshia mapang aser ano putu balala ajanga aodang, tali Tsüngremer sentsüwangshi adokdakja temeimtep nung ano yamaji Tsüngremer wadang inyaka aotsü kuli süba balala nung nokdaktsü yamaji Tsüngrem dang asenok ajaki sarasadema atatita kanga dang pela shishia agilokba metetdaktsür. Sentong number 3, kü Mulung Yimsen ta lir, old timers. Tang parnok nem mapang agütsür. Aikati meteter litsü, aser karibo memeteti alitsü akok. Old timers ya parnok 1970 ni tenzükba telok ka lir. Mulung Yimsen nung parnok ajanga lanurtem aika temoatsü ngua, kenden benen nung tejangraba adokba, aser Tsüngrem kuli süba nung jajaba aika litsü südi. Aser onoka parnok jangratema, aser ano parnok kenden mene ajanga, kuli süba ajanga, parnok ajanga onok kanga dang influence asü, aser onoka kanga temoatsü angu, parnok dang ibaji pelaba metetdaktsür tamasa, aser küm ishika jakdanga old timers ta ya melener aruba lir. Parnok Küm 100 tenemsü ya ogo, asen tsüraburtem tamang takang agi. Park tesayuba nung ochishia amangtsü, kecha marendaki Khrista agizük. Par tensa tamangertemji temulung ratsü, taküm alongjemer temeimtep nung, arogo meim nung, Kirtland misüba nung, Mulung Yimsen yimesenden. Yatsün. aser tetezü tajung agi Mungdang Sanger ayongzük nung kanga dang pelaba ka metetdaktsür. Number 4, tayongzükba o, Srimati S Phangnon Konyak, Honorable MP, RS, Parliamentary Standing Committee on Transport, Tourism and Culture. Today in our midst, we are very much privileged and honored to have Srimati S Phangnon Konyak, the first woman MP, Rajya Sabha from Nagaland. She is the daughter of Mr. Shingwan Konyak and Mrs. Longrilila, and also the granddaughter of Nükshinüken. We need a courageous and humble woman like her in our Naga society. So it's an honor for me to invite on the stage the honorable representative of our state, Nagaland. Sentong lenir Miss Putuinla N J Merentsüdir, Molungyimsen Sesquicentennial ketdangpurtem, Molungyimsen Baptist Arogo Pastor ya anir tenzükertem, ta aser ano yangi balala sensotem, ano yim nungi balala yim nungi arurtem, nenok ajak dang Tsüngrem temeim salem metetdaktsür. Iba osang ya angashir kanga pela liasü. Tanü ya program nung mindoktsü yonga arutsü bilema liasü, ano nungi program nung indoktsü kanga pela süda temoatsü agizüktsü arua lir. Yangi part agirtem balala tang old timers ya kanga junga entertain süogo kanga pelar. Tanü yangi kenüng mapang agütsüba ya tatsüka ni share süner. Ni tanü iba menden atongba ya parnoki ashir ya Tsüngremer mapa tera inyakba kütsü kübu nunger iba temoatsüji lir. Ta aser Tsüngrem indang promise, God's promises. God is a living God, and His promises always stands. Kechi koma yong pa indang tenangzükbaji tetia lir. Yangi iba yim 150 years ta dang kübua part ka agi. Tar he is the first reverend. Iba indang temoatsüji tanü, I'm a living proof. And I'm grateful to God. Also, Tsüngremi temoatsü ya balala agütsür. God has His promises, nisung ajak atema temoatsü yua lir. There is His promise for everyone. We should be capable enough, we should be ready to claim those promises. Tsüngremi agütsüba tenangzükba temoatsüji asenoki agizüktsüba atema asenok renema alitsüla. I want to share something about my political career. Ni politics kübom aru. Ni tamasa nungi kü aim lia, I did not want to work in government service, politics nung dang inyaktsü bilema liasü. And I worked towards it. Iba line nungji inyaka aru. My aim was always politics. Ta inyaka arudang, maybe, iba temoatsü ya ni atema liasü asü. Kechiba asübang inyaka arudangji, kodang, because there are many sacrifices that we have to make. Asenok, I want to specially encourage the youngsters. Kodang vision ka lidir, aim ka lidir, ibaji akinüdangji, we have to make sacrifices. Ni tanü iba tashi atongba ya, I've made sacrifices. Kü indang kechi responsibilities tilala agütsü, I did it with utmost dedication. Temulung agütsü inyaka aru. Responsibility tilaka agütsü dang, I took it very seriously. Kanga temulung agütsü inyaka aru. And today, tanü Tsüngremi iba tulu responsibility agütsü lir. Iba mai inyaka arudang, it is only natural that you receive a lot of criticism sometimes. Nisungji opinion balala lirji, o balala lir. But for me, because my vision and my aim was very clear, tangari kechi kechi ashiyonga, it does not bother me. Even today, it does not bother me. Tanü asüng lima ya social media lima, taji o balala adoker na. You do something, there will be lots of comments. Na balala comment arur social media nung, tanü asüngbo social media mapang. Saka for me, my vision and my aim is very clear. Ni kechi bilemer, kü nükjidongji kanga clear lirji, tangari kechi kechi ashiyonga, it does not affect me. Tarbo iba Tsüngremi politics ba nung yarudang, Tsüngremi yaribaji, mapang atongdang, odang lenmang lapoka dang. One by one, lenmang ya lapoka dang ao. Ni ticket, party ticket atema campaign masü. I did not campaign for my party ticket. Application inok, and I waited, and I prayed. And ticket ya kü dang aru. And temulung nung kodang ni sarasadem, teti temulung nung kanga lemlema dang bilema liasü. And I knew that God is fighting for me. Ta tanü iba jenjang tashi atongba ya, it's all God's blessings. Ija tanga shiba ama, kübu Reverend, First Reverend, also kübu side nungi, kübu 1922 nungba service ya yi, government service. Exactly 100 years sülen tanü ni iba ya angu. Taji Tsüngrem indang temoatsü and God's promises pa tenangzükba ya, it is always there. Asenoki inyaka claim a nungbo temoatsüji ajak atema lir. Ni atema dang ma, ka atema dang masü, nisung ajak atema lir. Tasüba agi tanü yangi kü nung mapang agütsüdang ya, when I first thought kü nung ya part agütsüdang, one Bible verse came to my mind. 2 Chronicles 7:14, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and heal their land." Iba verse ya kü dangi first aru. That's why I'm sharing this today. Tanü iba mai sesquicentennial, 150 years. Iba mai temoatsü tulu, Tsüngremer benjong. We are celebrating something, God's promise, na? Ta iba mapang nung ya, bilemdang iba verse ya aru, I want to share that also, as Christians, asenok ajak atema, in life, balala, balala face aser. Ta nung Bible nung kanga junga shia lir in Psalms 121, "I will lift up my eyes unto the hills, from where comes my help?" Answer ji idakji dang agütsü lir in the next verse, "My help comes from the Lord who made heaven and earth." Na, iba ma tulu living God amangba nisungtem asenok. Ta iba agi tanü, nisungtemi balala shiyonga, there are many opinions. Nisungtemi o kechi kechi balala shir. Yagi arudang, but my mind is very clear. Ni yagi arur, I'm coming for blessings. Na? Temoatsü atema arur. So I come full of happiness, rejoicing. Tsüngremer benjong ateni aruba na. Iba tangatetba nungji aonung, alima nung ya anok joko, as the eldest and the first Christian village, khuret kanga tulu lir. Ya Christianity nung tangbusang, tantsüla, yim. Iba khuretji bentettsü atemaji Tsüngrem dak rangloker. Tsüngrem dak asenoki metaoker inyaka aru nung, inyaka aonungbo asenoki iba khuretji jungjunga anoki benarutettsü. Ta aserbo tang yangi iba yim nung ya Tsüngrem asenok den lir, kanga mapang yashi nung ya tong, tonger külen kanga tesünep. It's very calm, very peaceful. Tsüngrem indang taochi temeim asenok den lir. Taji idakji asenok temulung olutsü, Tsüngrem nung temulung olutsü, taser inyaka aonungbo mulung yimseni agütsütsüji aika dang lir. Taser iba nung yagi temoatsü angutsüji aika dang lir. Ta nisung ajak indang expectation ji aji lir. Taji iba expectation ji atongtsü atema asenok indang, we should prepare ourselves. Temoatsü balala dang lir, item ajakji claim atsü agizüktsüji asenok renema litsüla. Also, tang yangi program ya kanga junga dang agiarua angashir, part agütsürtem ajaki kanga junga part agütsüogo, Tsüngrem tenüng asangar. Taser iba maji, tang joko tatembang ka atonger. Taji, tang yangi ya o kanga talangkabo mejemitsü, tang tatsüka tatem nung ni verse ka shiner. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us, to him be the glory in the church by Christ Jesus to all generations forever and ever. Ephesians 3:20-21. Tsüngremi mulung yimsen moatsüang, taser tang last program ka lir, iba ya junga agiaotsü atema, I extend my good wishes, and also iba Jubilee ya, iba temoatsü ya, mulung yimsen dang masü saka arurtem, Ao lima, Naga lima atema temoatsü ka sang ta ayongzüker. Thank you. Thank you. Number 2, Shri Amenba Yaden, Honorable MLA Nagaland. May I present to take your time? Yangi akümtsüba aliba sesquicentennial ketdang purtem, mulung yimsen arogo, pastor aser deacontem, mulung yimsen yimsüsür, yong Sangra putu yimsüsür, aser ano yamaji idaki Professor Alemla, ano yangi Odila J. Bendang, retired DGP, aser yamaji nisung aika dang tembartem aika lir, tanü iba mapang tajung angu nung kanga dang Tsüngrem tenüngsang nokdaker, ni idaki shilem agitsü asünung, Merangkong putu yimsüsür lanur aser party nung inyaker, kari mi nang ta ashi, aser ni mepishia ama, parnok 125 mi na alu, yangibo ishika dang mena lir, tanüngbaji ajak security ya longpang lir ya. Kodak tenyar dak tamang maliba ya nisungi dang security agütsür ya. Ta mulung yimsen, yimdongsa kü security ni nokdaka lir, ta lir. Tanü iba ama mapang tajung angu nung kanga dang pelar, ano idaki Honorable MP Atulai, tajung aika shiba asoshi pelar. Official name ji ni taküm nung ya meteter ya, la Pangnun Konyak ta. Saka onokibo laji Yangar Tula dang metet. Anungji Molungyimsen tsür ji asünungji, Molungyimseni kodang arudir, asenoki la dang Atula dang ajatsü. Ta, ya, tebua Merangkong tsür aso asünungji, onoki paji Chuba Meren dang metet, anükla Chuba paji. Official name bo pa Shingwang, saka Merangkong nung ya, Shingwang ta nung Merangkong nung ya ji memetet, saka Chuba Meren ta sama ajaki metet lir. Ta, tarutsü nung asenoki meteta litsüba, o ka ji ashir. Sesquicentennial amung dangbo, blacktop pakaro nung dang jajatsü ta aser meranga inyak. Chief Minister Riuba dang ka dang mepishia, salem agüja mepishiogo, koda masü onok sesquicentennial atongtsüba lenmang gari metuteter, Bolero Gypsy angsang metuteter, tia ka na mesüra ni aja ahanoka metutettsü. Taji yabo aji reprang tashi. Kijung sarang küm pezü to opposition-i meli menaka zür anenüba ta. Joko ita ishika dang lia ruling nung to tendaktsüji, mapang mali dang mepishi. Saka Chief Minister takok tashi yaji kong nungi fund angongtsü department ishika dang phone agi ni mena liasü, odang tangsa dang pushang. Koda sür fund ishika angongtsü ta aritdaktsü, tesüsa manguji Kohima nung senior citizens tema tema inyaktsü mapa tilaka nunga liasü. Proposal, out of 13 proposal, bottom nung last 13 baji, ibaji agütsü ya. Sa aser ibaji agi tang inyakba mapa ya kok mokok ka dang, saka additional fund ji ano asen Honorable Minister Imna Along kena jembitep, aser ni ya soiling meddling baji mulung kibong amung tashi tongtsüdi, aser black topping ya ano ni bushir makok nungbo nai yarasü südi hao ta nangzükteper inyakba, aji Chief Minister aser Imna Along tenati commit süwaji, taji additional fund aroki black top asütsü, anungji anükla meremba ashiba ja taloktsü. Sü tanakjibo funeral nung dang amshir, saka nisung sentezüba alkatra nung dang inir jaja aji. Aser by chance, onoki makok nung yangi Honorable MP lir, lai aji donor minister nung ya pressure ka za angutsü akok. Nagaland PWD nungi mangu nung ta asenok iba team naji yudi ta aji mezüngbuba kü okila metetdaktsür. 1972 küm ni Kohima Science College nung zünga lidang, Ao lima küm 100 ajungba centenary amung, aser idakji onoka arua agi, küm 100 ajungba centenary nung volunteers inyaktsübaji tesüngmangtsü Tsüngrem tenüngsanga pela liasü. Kiyong sabang nisung aika, tamang, tir, namasür aika, iba ya majuru idang südaktsü, sa onokbo ya kechi maongka ta pelasüta, kechi nung ayip, kechi aji, kechi aji memetet awaji. anogo ishika Impur nung volunteers inyakbaji. Ta pela süta liasü nung, tena küm 50 junger külen, tanü ama küm 150 ajungba anogo ka nung ni noktaka o jembitsübaji Tsüngremer maongka ongsüra ta ni kanga dang pela süta yangi noktaker. Anungji ni dang masü, idaki senior tantsü tapu koi naka lir, aser lanur nung koi naka lir, taküm nung aikati majuruba mapang ka asenok tongogo ya. Aserbo küm 175buba Jubilee nungjibo onok ni ser temalen pur yabo aji aikati mangutsü südi aji. Tia junga lir lanurtemibo angutsü saka onok tain tibi mangutsü anungji tanü ya Jubilee pelatepba mapang ka saka Tsüngremer taoji küm 150. Pai Tsüngrem mekülemtettsüsa, mintoka yimtsüng nungi aritoka, sünglung nung atsükoker Tsüngrem külemtsüsa ta asüba tiaji majurudaktsü. Na Ao lima nung ibaji majura to. Saka tanü 21st century nung angsang, alima koi ka nung, pei aliba toktsür mima külemdagi, China ama nung, aser African country aika nung, India nung asüng, mekülemteti, mintoker ala shia külemba lir. Saka Aorbo, Naga nungerbo, küm 150 tashia liarudang, rishikangshiba, aseni külemnüba Tsüngrem mekülemtettsüsa tia Tsüngremi marudaktsü asenok kümzüka yua lir. Anungji küm 150 ajungba benjong mungji benjong masü, saka Tsüngrem taoji kodaka asenok den liasü, aser tamanger sarong nunga asenok tia, asenok jenjang ya kodaka ta aroka aroka nai aser ni bilemdanga iba Jubilee ya amunger asü mamunger ta bilemdaktsüner. Mapang minute 10 lir, ni takok tashi minute 10 to atemtsü, saka tera talia kiaona nenoki aremnoktsü asoshi mepishir. Dr. Clark-i, American Foreign Mission ajang Dr. Clark nung kodang Assam-i yok. Parnoki Nagalima tenemji reprangtsü aser ajika tutsü asoshi meyok ta asenoki otsü nung meteta lir. Parnok Assam-i yokba nükjidongji kechi liasü. Arunachal ajanga China ama jaka aitsüba nükjidong nung yok. Anungji parnok nükjidong nung maliba ka, kechi koda aser koba aina agi Naga tenem nung ranglokdaktsü ya. Ajika. Tanabuba nung iba putu tensa nung, Aorji half naked. Na, süjakdang kaka akir aluba asen tsüraburji. Temang nung süshi masem. Aser süjakji asüng spear mali ajaji odang taküm nung süjak ka dang aoaji. Ta sür aliba anogo nung ji talema naben sür joka chiyong aliba taküm aika maliasü. Iba putu nung sepsa kora lurja mulung nunger dang alu masü to. Tangar aor sa logo to. Na, süjakji akir nemzükoaji. Saka missionarytem jagi, Dr. Clark o Kotola nunger jagi, koda aser mulung nungba takjang tenük yok. Ibaji asenoki bilemdangdi. Aji mulung sang mulung kimong, mulung yimsen na nabula teka himong ta asüdang, liasüji, asen tetsü tebu, Aorba ikaji tsümalen senzer nung kechiba mulung nungba takjang tenük yok. Ibaji ka lir. Anungji asenoki tanü ibaji bilemdanga mebilemdanger. Tsüngremer purpose ka nung. Tsüngremer purpose ka nung, Tsüngremi Aor dak aser mulung nunger dakji tenük rangloktsü to. Aser Tsüngremer purpose ji kechi liasü nai aser ni aji bilemdanga tanü lia aor maor, Tsüngremer mission ji asenoki inyaka aor maor ibaji bilemtetdaktsüner. Tamang yimsüji onok lanua, mulung aser merangkong, mulung aser merangkong ta jembi aru. Tanü merangkong nungeri onokji first, second, third, fourth ta kecha hisap nung mali ako ya. Nenokji pungububa ta shionga kecha complain mali. First ta shionga kecha balaka mali ta merangkong nungeri baji. Saka otsü jagi ashibaji, Khristan yimsü, tabangba yimsüji mulung lima pokok ta sür tanabubaji merangkong ta lir aji, alima jagi meteta lir. Saka iba temoatsüji, ner mulung dak, aser ozü mulung, merangkong dak, ibaji adoka lir mali. Aji shisadangdaktsüner. Ao, mulung lima, yimdak nungi, lanur tajung aika, tekolak tajung, sempet tajung akatba, sarupangru tajung, sülaula tajung akatba aika lir. Saka asenok generation hisap jagibo tenük masüng ogo ya. Mulung yimsü nung ya dang masütsü la ser nung. Tabaji tenük masüng ka lir. Merangkong nung yamai shidang First Baptist asübaji Merangkong nung koda ya. 1850 nung Doctor Clark ba normal dang kümetsü jakdang süsemba to. Ta yamaji ser nung alimaji tangar ao yimsüngdang ta, ta temaba nung alitsü la ser nung. Ta sa koda asü. Tsüngremer temoatsüji asenok ya magizüka asü, junga magizüka bilemer. Mulung nunger tasar bang aji onoki Jerusalem nung ya Roma bilemaji. Kijung sa mezüng Christian yimsü mulung lima tenzük yang nung jang Tsüngrem o bener ao, Laishiba sayu, ta asüji. Aji mulung nunger ya shibaji onok lanua, kanga dang authentic ta bilemaji. Ni ka bilemteter, ni tanur asüdang, kübui, aji, officiating pastor amai bena liasü, Merangkong town nungdo, Kamao nungdo. Tsüngrem o sayudang, sayutsüngidang pai detail nung Bible study sa agütsü. Mapang ka nungbo pai züngaodangji, ni chinila shizü züngpong ta asüba to ashir study aji. Pangrasemba, ya chinila shizü ta haba ya mulung nungri ashiba alitsü Doctor Clark nung dang, ya tezü yakoba ta asüngdang. Odila pangrabaji oksa dang oka, ni memeteta ta shi. Na, tezü Aor yimlabaji. Mulung nunger jagibo tangar memetetba, meteta lir ta bilem. Aser Laishiba nung aliba nungja kojaji ya, mulung yimsü nunger oshi nunga ta bilemji, kübui tela kidang mena yur tiyong nung pangrasemba ta ja. Chinila shi ta asüba ya kechi. Ta pai tajungba sayutsüng, tejikja agütsünerba. Ta ni bilemteter ji. Ano kodang aji parnokji kibong kümli ato, odila aser pangrasemba aser kinungtsü oyala mapulila. Aser parnoki kechi ashi, Laishiba Sunday school otsü shiang, kena shiang, aji kodaki yokba amai dang bilema onok tanur asüdang. Aserbo, oyala mapulila ken sayutsü ta sabang aji süngbentsü ta aoba, ali aoba, yakta dang atoktsü paraki sünga senteptsü. Kiyong saba mulungtsür sayur hangdo aji. Aser aji dang masü laji ola tajung, kentsü ola tajung, ta jangratem saka yamaji aruba aji. Ta tejem mapang nungbo, mulung nunger dak nungi expectation ji yamaji liasü. Yamaji Merangkong nunger dak liasü südi aji, agidang mapangbo na, aser Merangkong nunger yamaji, tsü tena ogi tesayur aika liasü, anungji ni tanü shinübaji, Laishiba ka ni züngner. 1 Corinthians chapter 3, verse 16. Mezüng Corinthian tapu 3, tokong 10 tokong ji kechi shia lir. Nenok Tsüngrem telaki, aser Tsüngrem Tanela nenok dak alir ta nenoki memetet no, ta shia lir. Tsüngrem telakiji shiba asenok ya lir ta Laishiba ashir. RCC ki asang, süra ki asang. Ano tenyar mapa nung shiangutsü, teka ki yangluba telaki nungji Tsüngrem malir, Tsüngrem kong alir, ne dak alir, kü dak alir, ta shia lir. Anungji, ni angatetba ka, aser asenoki angatetba ka, angatettsüba kaji, kodang Doctor Clark nunger, Kotola nunger, teka hibong nungji aro tonger, telaki yanglu, telakiji ni bilem nung RCC masütsü, süngbak ya masütsü, süra mesüra okshia kidang sa litsü aji. Awa sü masü. Tsüngrem telakiji süra kidang sa litsü, ani jara tonga litsü. Aser item, tsürabur mezüng amangertemji kodang mulung kimongji toktsür, mulung yimseni ait, parnoki asüba süra ki okshi ki to bena bener mai ta to. Saka parnok amangnü koba Tsüngrem tela agi parnok liasü, item tela agitem tongdang aita liako ya. Anungji tela agitem ajakji senteper tamanger telok kaji arogoji aji lir. Ni shinübaji 1872 nung shirnok yamang parnok dak Tsüngrem tanela alu, aser parnok takümji Tsüngrem tela agi asü, item liasü, aser item Tsüngrem tela agitemji yangi arua amenok kümishia ka lir. Yangji kü confusion malitsü. Yangi theologian aika lir, kü interpretation ji koba ta shishidak nenoki yang tajungba rasa shitettsü aji. Ta yamaji lir. Anungji asenok iba nung ya, kecha aika jembia maoli, saka iba dak otsür dak jalaka. Na aser ni takümji tamang salishi, Tsüngrem tela agi amaji ni alir malir, na alir malir. Ibaji kanga dang tongtibang lir. Anungji asenok historical ji bilemteta benjongbaji masü. Saka asenok taküm shia, iba Tsüngremer purpose, aser Tsüngrem ya shiba amaji asenok aliteter militeter. Aji dang 150 years ajungdangji, 1872 küm koba Tsüngremer tela agi taküm tamanger shidak amenok. Asenok 150 years celebrate asürtem tamanger individual shia jagi ibaji angateta aji amangti ta ni ang ayongzükner. Asenok tamangba nung küm 150 ta shia aor ta. Saka aorji ta südi, taka nung ajak atema mejembiyonga. Aor sobaliba, aser aor tanela sobaliba, Christian sobaliba, kechi tia nung lir. Mapang ka nung, Naga nunger young scholar kati yamai shia liasü. We Nagas are like a beautiful Christmas tree, ta shi. Christmas tree to tesümangsü tebur tajung. Color tapu balala nok light adoker. Odang küm tebiyong yunü saka. Saka Christmas tree nung to tejanga madanger, tera mali. Asen Naga nunger society ya aji dang ta shi. Shidaka to. Sobaliba ta sarbang tesüma jembir saka asenok foundation, asenok tera mali atu ya. Longtrok nung apokba tejang oteter. Asen sobaliba jembiti sarbang. Longtrok otsüji biblically wrong, scientifically wrong. Südi to, scientifically shinga accept masü ta to Longtrok otsüji. Aser biblically ya wrong ta. Tanur Sunday school tanur shitettsü aji masü ta. Asenok sobaliba foundation ji aji lir. Aser tamartem foundation ya kechi. Asenok Christmas tree dang masüka to. Kanga dang junga arogo structure, functional ji aika dang oa lir. Sayutsüngitsüji aor ajaki aluyimer tena Laishiba lapoker sayutsüngiteter. Saka asenok Laishiba tangatetba foundation ji mali hang to. Tamanger timba ka ajak tapu sülini. Timba ka Christmas tree dang mesük nung oda foundation mali. Teaching mali. Tesümatsü revival life nung atener, fasting agir. Saka Laishiba teaching nung amendakba ishika dang lir. Ta asenok ji iba pia nungji lir. Anungji sesquicentennial sülenbo asenoki kechi inyaktsüla. Asenok resolution tajung ka lisüla. Metemer metemer na, kishi kina kishi kina na, yimer yimer na. Tangar bendang lima kishi kina jidang toktsü. Mulung yimsüner yongtsü nungja süng, tetoktepba lir mali ya. Tebutep lir mali. Tenük meremtep lir mali. Ibaji amunga tena metokdang, mulung yimsü nunger tsüngda nungja, ibaji lir mali. Aji question asatsüla. Aji sang kishi kina mulung kibong, yimjing kibong, merangkong, wamaken ta lir, item denja kechi oma. Asenoki aji shisa tangti aser sesquicentennial amungba tenüng nung. Aji asenoki melenshitsü ni ayongzükner. Merangkong nunger sa lanur scholar kati yimdak o jembidang pai tatishitsüka amshi. Lanur tesayur tajung alir. Dimapur bazar indang pai ashi. Dimapur nungji weekly bazar nungji tsüngen ka ayoker. Tsüngremjibo ana liasü. Tulu nung. Jibo kabo takna mali, Tsüngremji. Aser kabo takna agi makata lir. Ya kechiba ta nung, takna aliba jibo ya, aji moyar indang Tsüngrem ahaji. Aser takna maliba jibo Aor Tsüngrem. Aor Tsüngrem jibo aya teta toko lidi kati asüdak li. Tanga asübai takna meyoker. Moyar jibo metemer dang nungteta yoker ya takna yoker ta shi. Na, ta, payaji asenok Aor character ashir aji. Ta asenok Aor ta masü, asenok yimtsüng nung alir to na. Nungteta yoksa melen asü iter na, toko ya li. Ta sa iba jakla ya. Sesquicentennial sülenbo melenshi ta shinerba ni aji. Ta, tatem nung, mapangji, na. Tatem nung, asenok sesquicentennial amungba resolution. Arogo resolution akechi asenok individual tamanga shia resolution akechi aji. Taji, asenok tebutep nung, temeimtep nung, alimai ngua, alimai ajiteta. Mulung yimsenur to, sesquicentennial amungba, metet meteta yamaji melenshiogo, aser Tsüngrem nungi parnok imdak temoatsü yokbaji, balaka angur to ta alimai shitettsüsa. Sarasadema, Tsüngrem nem tenüngsang agüja, iba Jubilee mungti ta ayongzüker, kanga dang pelar. Yangi asen lenir na ola dang kanga dang pelar. Koba tayongzükba o tulu asenok nung agütsüogo. Asenoki item otem agizüka, asenoki mapa küma inyaka benshia aotsüba, asenok ajak mulungjang nung alitsü sarasadema atazü ibaji ayongzüker. Aser ano, pai ashiba ama, Loki Tuli London nungi Mulung Yimsen atongtsübaji kanga dang khuret liasü. Mulung Yimsen nunger Tuli yirbangli kinungtsü kinungpo aser ano chirnur tsüngdaka machichitetep kidangi miba adokba, yimdaki miba adokba liasü. Saka tanübo menerem jaktener, Loki Tuli London nungi Mulung Yimsen adoka tonger. Kanga dang pelar, ano loktiba tsüngdang nenadi, ibaji tanak kümtsütsü nena tebilemba, aser ano promise tulu aliba, ibaji kanga dang pelaba metetdaktsür. God looks our promise. And when we pray for that, He is going to fulfill that one. So He says our promise. So let us all pray for that purpose, for that concern. Ano maneni asenok den delegates aruba nenshidang ano ken metet pelar. Merangkong Council nungi parnok Council aser ano toki yimdak nungi 150,000 ta aluba. Aji asenok asoshi kanga dang maongka tulu aser ano temoatsü ta ibaji lemsateper. Mopungchikit Village Council nungi aser ano Yimjen Kimong Arogo nungi aser ano Langpangkong Kaketshir Mungdang tir tena asenok den tensemba ibaji lemsateper. Aser ano Alijen Baptist Arogo nungi pastor dang masü saka arogo pur dena aruba ibaji pelaba lemsateper. Control room nungi osang ka aruba yamai metetdaktsür, Lost and Found, Holy Bible, brown color. Aji wagi control room nung shinok samaogo, nenoki wagi iba control room nung agitsü metetdaktsür. Sentong pungu dang jagi aruji, Temejaken Loyong Baptist Arogo Choir dang mapang azür. Sangdongang tepela osang, ya Kibubar Jubilee ken. Asen tia amang nungi, pa tesangwa aniten, kin mata lenitsü shimtet, tatem maka sangju. Lokti ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni amshiangma. Number 6 dang jagi arudi, lokti sarasadem Mr. Imnasenep, Missionary, Molong Mission, tang mapang agütsü. Yangi Khrista nung temeim sesquicentennial mendenburtem, aser iba sentong nung arua atener telok, tamasa nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, iba Jubilee benjongmong salem tulu ajak dangi abener. Sentong yanglurtemi, lokti sarasadem ayongzüktsü asoshi kü nem mapang agütsü nung kanga dang pelaseta noktaker. Tang asenoki sarasadem mapang anaben agitsü, aser ni lai kar zünga ta aser ibaji agiaotsü ta südi. Atangji 1872 December 22 nung, tzüsena arogo tenzüker lia arur, tanü agi küm 150 abensar. Tsüngremi Mulung Yimsen nunger nem temaba jenjang nung pa kuli asütsü asoshi, pa nütsüngtem asütsü asoshi, pa nüburtem asütsü asoshi shimteter liarogo. Tanü aikati asen Mulung Yimsen nunger kuli asüdang, kanga dang asük shijang merunga angar. Tetenzük nung asen tsürabur kanga dang tasüita Tsüngrem yimsü agizüker, Tsüngrem kuli sa, alima tamang tia nung, noknü tsüngda nung, iba yimsü tajung benerwa, alima junga sangwadaktsüba tanü koda jangratemtsü. Naga lima nung limapur mali. Aser ano yamaji alima tesem balala nung Tsüngrem kuli sa senaba asenoki angur. Asen tetsü tebui inyaktsüba maongka nung tanü asenok pelateper. Saka liyong arudang asen Mulung Yimsen kechi aküm? Tanü pei mamenep, kanga dang tesasatsüka tia nung asenok lir. Anungji küm 151 ta ayazüka, ayaloka aotsü asoshi, Tsüngrem nungi tatok meshia sarasademtsübaji kanga dang tongtibanga, asen taküm ken reprangshidi. Asenok ajak külemi ken mechioka yidi, ken mechioka ludi. Ni asenok den lai ishika azüngtsü ta aser iba sülenji lokti sarasadem mapang ka agidi. Tsüraburtemi mapa tajung inyaka aru aser Tsüngremi kanga dang azüka arua moaja, pa sentong tulu nung amshia arogo. Saka liarudang, asen tsüraburtemisa, Tsüngrem anema mapa tamajung inyak temenen mena. Ayatai tapu 5 nung yamai shia lir. Onok tsüraburtemi temenen mena, aser joko mali, parnoki temenen mena yutsür parnok taküm tembangogo. Aser onoki parnok tai temenen ko abener, tanü iba koji aseni bener lir he. Onok mulungjang tepela anenogo. Onok tsüngsangba to mangyimba kümogo. Onok kolak nungi kurang tzü ka tokogo. Onok asoshi ayatai kechiyong onoki temenen menaogo. Tukong 19 nung, saka, O Kibuba, nai teti yimsü aser ne chuba menden putu sa putu jena lir. Nai onok ne dangi meyipa arudakjang, O Kibuba. Aser onoki meyiptsü alemli ama ozü anogo tasen kümjangma. Ano maneni Putibuyang 7:14 nung, Tsüngremi asenok dang yamai ashir, kü nübur shirnoki kü tenüng agi ja lir, parnok sasa ajemaluti süra, aser sarasademra, aser kü jak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra, idangji ni kotak nungi angashitsü, aser parnok temenen adoktsü, aser parnok lima aneptsü, koda jangratemtsü. Tsüngremibo asenok dang adoktsü, asenok yaritsü mulung adang lir. Yangi asen mulung yimsen Tsüngrem ama tangar shinga mali. Tazüngkunem 23 nungi, shibai kotak nung amener aser pa sentsüwangshi anüngtem ajanga na yarir. Tatem maka Tsüngremji na alidak. Aser teküboklen teti tatem makai teka lir. Aser ne madak nungi pai tsükchir aritok aser ashi samaang. Aser tsük aser yi aliba lima nung Tsüngremer tsübokdak kecha dang, mulung yimsen tekümzük nung lir. Hau pa anüngi azüngtsü tsükdaktsür. O mulung yimsen, na tepelatsü, na ama Kibubai kümzükba nübur shir ali. Tsüngremji asen tekümzüker Tsüngrem lir. Anungji asenok mulung yimsen nungertem, tang asenoki asen dak aliba temenen indokjang ni ta sarasademtsü. Item temenentemji tanabuba Korinth tapu 3 nung asenoki Tsüngrem dang yamai shidi. Mulung yimsen nungeri pei dang meimba temenen indokjang ta shidi. Sen meimba indokjang ta shidi. Asükümba indokjang ta shidi. Mezü makümba temenen indokjang ta shidi. Tangar atalaba temenen indokjang ta shidi. Tsürabur dang tashi mangaba temenen indokjang ta shidi. Tenüng masangba, tangari aika tajung inyaker sür nung, asenoki tangar nem tenüngsang magütsütetba temenen indokjang ta shidi. Memeshiba temenen mapatem inyakba, kechisa lir itemji indokjang ta shidi. Tangari asenok asoshi tajung inyaker saka mezüng meshiba, koba mapa tamajung inyaker, itemji indokjang ta shidi. Pei sasa mazükba temenen indokjang ta shidi. Tesashi, ni sür shiba ta mezü makümba, tesashi shisatsü tener aliba kechi lir, iba ya asenok dang nungi indokjang ta shidi. Tajung memeimba, Tsüngremi asenok dang tajung inyaktsü sayu, saka iba tajung memeimba, temenen kechi agi asenok alenbanga lir, aji indokjang ta shidi. Tangar ashioktsüba temenen indokjang ta shidi. Pei benshinütsü benshiba, Tsüngremer temoatsü, talabula nung pei senütsü benshiba, iba temenen indokjang ta shidi. Angaka aoba, Tsüngremibo meimer sür nung, Tsüngremibo tajung asoshi azüoktsü, melenshitsü ashir sür nung, tali tali angaka aoba, temenen tatok agüjang ta shidi. Tsüngrem meimba dang nungibo, pei pelang meimba, alishi jangra temang meimba, iba temenen indokjang ta shidi. Temeshiba mesüka benshir saka iba tashi ain menangzüker. Asenok Khristan tajung ka tapu aser, saka Yisu Khrista techijia magizükba takümtem. Anungji, Yisu Khrista asen taküm nung pa kibur ta menangzüki, pei dang kibur kümzüba, temenen tatok agüjang ni ta, item tatokji nangzüka, mulung yimsen nunger ajaki sarasademtsü, aser yangi mulung yimsen nunger meimer, koi naka tanü yangi atenshia lir, nenok ya, ozü mulung yimsen asoshi, tatok nangzükja sarasademjang, iba ya tatok nangzüka sarasadem nungdang, Tsüngrem den tanaben reconciliation agitsü, aser Tsüngrem den maneni tesendaktem nung, küm noklang ka ser, tenem ser ka buba nung ayuaka itsü anungji, asenok ajak külemi longjemer, kati ka asoshi, tatok nangzüka, külemi longjema sarasademdi. Temeshi, tematiba Tsüngrem, ozü mulung yimsen nungeri, Kibuba Tsüngrem nai temaba jenjang nung yutsür sür nung, ne yimli ne mapa tulu inyaktsü asoshi nai jatettsür sür nung, onoki Kibuba Tsüngrem nai memulungba mapatem inyakba, ne sentong nung mejajaba, o, item tai temenentem nai tatok agüjang ni, Kibuba Tsüngrem. Aser anogo shia mapang shia, ne tekümzükba nung onok lenaniang, o, temeimba oba, item temenen ya bener, koda ser Kibuba Tsüngrem ano, ono Kibuba Tsüngrem, küm noklang ka ser tenem ser ka buba nung ayao kaka aotsü, o, yimli bilema nai aojang ni, iba temenen ya bener onok ayao ka maitsü, saka teka lenaniang, ne sentong abensa inyaka aotsü, o, nai meshitetjang ni, Kibuba Tsüngrem he. Iba Kibuba Tsüngrem tuluba nungi tilaba tashi nung, item temenen ya malitsü, item temenen ya indokerang onok tasenba jagi ayu ayao ka itsü anungji oba, yimli bilema oba, kija kibong shia nai meshitetjang, onok takaliba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tangiba mapang nung, maneni ano, iba Jubilee sülen, maneni Tsüngremi asenok koda jateta, alima yimsünga mission mapa inyaka, nüburtem jenti temulung meyipdaktsü, yamaji alima kin aika nung, Tsüngrem osang mangashiba, nüburtem jenti dang lir, temulung memeiba jenti dang lir, item dang jagi Tsüngrem osang benera aotsü, Tsüngremi lenmang lapokjang ta sarasademdi. American Baptist Foreign Society ajanga, parnok nüksü tamang sarasadem, parnok rongsen, parnok taküm tenlaba ajanga tanü yamai asenok nüji nguteta lir. Anungji iba nüjiba osang tajung bener, tekümtet osang tajung bener, alima tesem balala liwagi pa osang kuli asütsü, Tsüngremi lenmang lapokjang ta asenoki iba temoatsü lenmangtemji lapokjang ta meshidi. William Carey, Tsüngrem nungi tulu ka yimlang, aser Tsüngrem asoshi tulu ka inyakang ta pai tayongzükba tulu shia lir. Iba mapaji asenoki ano inyaktsü asoshi, mission wadang tuluba inyaka aotsü Tsüngremi lenmang sadema lapokjang ta ibaji sarasademtsü, aser iba Jubilee sülen mulung yimsen nunger rongnungi laishirtem, shisashirtem, jenti adokdakjang. Politician, aser Tsüngrem tenzüker, lenirtem jenti adokdakjang, ta asenoki item temoatsütemji meshidi. Tanü koba temenen agi alena liasü. Tsüngremi tatok agütsüogo, Tsüngremi item ajakji akintsüogo, tanü nungi taküm tasen. Anungji, kija kibong shia nung, iba temoatsüji lidakjang ni ta asenoki sarasademtsü. Luk 15 nung, Johan 15 nung, nenok kü dak lira, aser kü otem nenok dak lira, nenoki kechi akiner meshiang, ni nenok asoshi inyaktsütsü ta Tsüngremer tenangzükba tulu lir. Ibaji asenoki Tsüngrem nungi meshidi, Tsüngrem nungi kangzükdi, aser asen kecha kibong nung iba temoatsü milen tesangwaji bener aotsü Tsüngrem nungi iba temoatsüji meshidi. Aser yangi ano telok koinaka tesem balala nungi arua iba benjong nung pelateptsü asoshi temoatsü angutsü asoshi arua lir, nenoka mulung yimsen temeshi limai aruba, Doctor Clark-i meshiteta sarasadema moatsür yutsüba temeshi limai arur, iba Jubilee nung tensemdang temoatsü langkabo ngura aotsü ta nenoki, nenok taküm nung, kibong nung, nenok arogo asoshi, nenok yimten asoshi, aser ne nüburtem asoshi, kechi temoatsü meshiner. Nenok shiai, yangi arua aliba ainertem ajaki, nenok ya, nenok temoatsüji meshiang. Tsüngremi ibaji moatsütsüba tenangzükba tulu lir. Anungji, asenok ajaki amanga Tsüngrem nungi temoatsü meshidi. Külemi longjema noktakdi. Aser teka makanga, mission wadang lapokjang, temoatsü kecha kibong shia nem moajang ta sarasadem dene. Temeshi ajamata takoksang tematiba Tsüngrem, nai maneni iba mapa moatsüba asoshi, ne temoatsüji, kecha kibong shia nung moajang ne ta, temoatsü temeshizüka sarasademer ya ajakoba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Amentsü, Tsüngremi ajak moajang. Lenir, Sri Amen Yaden kinungtsü, Larua tensema, asenok Jubilee munger ajak moatsüba tepela tamaitsü presentation committee ajanga, yangi sempet tilaka ajanga, neden lemsatepner. Na Amen dak ken noktaksü mepishir. Sentong tenet dang jagi aordi, Tsüngi O, Professor M. Alemla, SE, SRD, NU, tang mapang agütsür. Tired and listening to so many people, so many good words, and with lots of activities. But we are being blessed with all those words, and let us continue to give thanks to God, and we'll just sit for a few minutes, and it is my request to everyone to bear with us and kindly to listen for about 10 minutes. Thank you. Dear chairpersons, respected pastors of Molungyimsen, Mr. Tajung, Mr. Tiatemse, pastor of Yimchen Kimong, Reverend L. Tiajamir, Alichen Baptist Church, Srimati S. Pangnan Konyak, Honorable MP, Parliamentary Standing Committee on Transport, Tourism and Culture. Greetings to each one of you in the precious name of our Lord Jesus Christ, and extend my profound thanks to Molungyimsen Baptist Church and the organizers for giving me this privilege on this very, very momentous historical occasion. With a joyful heart, I congratulate Molungyimsen Baptist Church for faithfully completing 150 years of its journey, declaring God's glory among the Nagas and beyond Nagaland. Today, we remember with gratitude our most honored Dr. Clark and our forefathers for their courage, sacrifice, and commitment for making the Christian faith alive among the Nagas in spite of the tribulations and untold sufferings faced by them. We are ever grateful to God for the faithful and visionary dreams of our pioneers. Even today, Molungyimsen has been shaken and ignored by many, but God has never failed Molungyimsen. God has never failed Molungyimsen. Praise God. Let us praise God. Shall we all give a big hand to our God, Almighty God? And He allowed us to celebrate sesquicentennial with all humility. He continued to love and protect His church in Molungyimsen that was provided to Dr. Clark and our ancestors. For this, with heartful joy, let us give all praises and glory to our Almighty God for His wonderful, mighty works and His faithfulness throughout the ages towards Molungyimsen and its church. May God continue to shower His abundant blessings upon this church. With these few words, I want to express few words in Ao and request our friends who cannot understand Ao to kindly bear with me. Maneni dang asen Molungyimsen senso sanger tajungtem aser idaki iba benjong nung amungtsü shirnoksa jaka balala nungi arua lir anükabangtem aser yamaji odang Khrista osang abener mungin tajungtem asen political leaders tem kanga dang asen Molungyimseni malangba maongka angua idaki asenok temoatsü nguteper aser nenok ajak dang küm 150 apensaba iba tepela salem tamasa lemsateper. Dr. Clark aser otsüla obula nunger, parnoki rishi kangshi timtem aser ala ashi jenti arema Yisu Khrista kangkidak rangloker tasü ita, Molungyimsen kümteta, iba arogo amenoka yutsüba, aser iba ji ajanga, tanü Aortem atema dang masü saka Naga kin ajak asoshi, iba ya Tsüngremer sentong tulu liasü aser temoatsü ngutetba ta tanü asenoki ibaji rateter aser Tsüngremi iba tangatetbaji asenok nem agütsür. Israel otsü meteniang Laishiba mapensa ta asenoki kanga dang junga metet. Aser iba amaji ni tasü ita shiteter aser asenoki ibaji shitettsü tim, Molungyimsen arogo otsü meteni, Nagaland nung Khristan arogo otsü apensatsü makok. Without the history of Molungyimsen Baptist Church, the history of Christianity in Nagaland is not complete. Anungji, asen aitsürtem jenti lir, aji kanga dang asenok yipru mopung tulu agi dang anokshia asenok iba küm tepiyong ya renemer aser tezadangba arudaktsür, oda majungtem angashir, aser iba amaji Molungyimsen nungertemi iba mi malitsü ta aser longjemer, longjemer külen, telemtetba tulu agir külen, Tsüngrem tsüngdang sarasademer külen, iba benjong tulu ya ayongzükogo. Aser Tsüngremi asen yimertem dang kanga dang langzüogo, meimogo, aser pai kanga dang jungogo anungji, Molungyimsen nunger teinyaktsü ka dang lir, aser ibaji Tsüngrem tenüng oludaktsütsüba, na? Tsüngrem tenüng oludaktsüdi. Konang koshiba masü, saka Tsüngrem sa tulutiba ta asen yimertemi shidi. Abijemtsü shin 16:7 nung, kodang nisung lenmangtemi Kibuba peladaktsür, pai par tsükchirtem pa den yimjung nung yutsür ta Abijemtsü shin 16:7 nungji Tsüngrem o jagi asenok den jembir. When a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Aser iba ya Tsüngrem o, anungji asen yimertemi Tsüngrem pelatsüsa inyakar bangla, aser pa temulung ajitsüsa inyakar bangla, Tanü shiri, Molungyimsen, ajemshir, mesüra bangla taya agütsür, parnoki asüng, asen den yimjung yangluti ta arutsü. Anungji, asen yimertem asenoki, jashia melili, mesüra bangla koka meyuli, mesüra ya kechiba ta mebilemli saka asenok asoshi, iba ya tali Tsüngrem bushitsü atema jembiba aser inyakba ka ta, asen yimer nung ibaji angatetdaktsüner. Küm 150 tain arogo. Iba dang ni amala kati, tsüngi o ashitsübaji malang. Aji ni kanga dang aksüta aser, kü nem iba tashi maongka agütsü no ta asübaji, kanga dang Tsüngrem nung tenüngsang agüja, tanü anogo iba temeshi langmang nung noktaka lir. Aser, kechiba 150 tain arogo ka dang tsüngi o ashitsüba agütsü ta asür bangla, asenok 150 sür aoba nungji, iba arogo yagi kechi inyaker ta asübaji akineba ka südi. Tanü remsü o jembiri, o tajung aika dang shiogo, anungji, itemji asenoki repeat mesüli, aser ibaji dang masü saka sa, temulungjang nung iba to yudi. Aser pai kechi jembiogo, kanga dang temulungjang jembiogo, aser Tsüngrem tenüng asanger. Küm 150 tain, ibaji, joko Laishiba nung mungintem dang lir ya, asen arogo nung ya na. Ibaji dang masü, we are the seasoned church. Aser we are well experienced. Item ajak nung, süba liba, liba liruba, Laishiba otsü ajak nung, asenokji, tangari, kanga dang experience arogo, kanga dang experience nisungtema. They are so well seasoned ta asenok tashi rangketer banger. Iba jagi nia kanga dang tsübusüta, kechi o jembitsü ta asübaji, kanga dang tsübusüta liasü. Aser iba amaji, liaka tanü asen yimertem iba maongka nguogo, ni odang kidak melangaka, asen yimer den ojang ana dang jembiner, aser kaji, asen yimeri bilemdangtsü kar ibaji ka, aser tanabuba nung asüngser kechi inyaktsü ta asübaji na, iba oren ana nungji dang, few minutes asenok den lemsatepner. Tesü iba mapangtem reprangshiba iba ya na, tanü ya asenoki, küm 150 tejaklen asen otsüla obula nunger Dr. Clark ya anir, kechi maongka lepzüka adoktsü, asenoki koba tashi iba sülen anidaktet, manidaktet, item ajak to, this is the time for Molungyimsen to retrospect our past and evaluate ourselves, what did we have achieved and where we have failed in the service of the Lord. Anungji tanü asen arogoi, asen yimertemi, Tsüngrem pelatsüsa meinyaki lir bangla, ken meiba reprangshidi. Ibaji kanga dang important. Ano, tanü asenok kechi nung noktaka lir ta asübaji, where do we stand today? Tanü ashiogo, o jembirtemi. Asenok tang ya kechi nung noktaka lir, ibaji kanga dang, iba situation ji, kanga dang arogo bilemdangtsübaji, asen yimer dang ibaji, iba 150 years of celebration yagi asüngdanger. Asüng nungi Tsüngrem den kechi tezüngzüktepba yur jajatsü. Molungyimseni alima dangi Tsüngrem sentsüwangshi indang sangdongtsü kechi ternemba ayur. This is the time for Molungyimsen to renew our faith and march forward to declare God's glory to the nation. Itemji, asenoki ken bilemdangdang, inyaktsüba, teinyaktsüba maparen. Hao ta asütsü akok, mesüra bangla karibo ya kechi ta asütsü akok saka, kü shisa tila yari, odang bilemtetdaktsüba ni ka na asenok den lemsatepner aser ibaji mezüngbuba nung asen yimer Molungyimsen nungertemi iba maongka ya tangaribo kanga dang nükshir anungji iba maongka tulu ngutetdaktsüba ya Tsüngrem nung ochi mulung agi aser asen yimeri na temulungjang ajung agi Tsüngrem nung tenüngsang agütsüteter asü magütsüteter. Ibaji ka aser agütsütsübaji kanga dang tetemsü. Tanabuba nung tatok agütsütetba yimer ka südi ta asübaji tejembir ainaka dina shiogo saka sa ano tanü iba Cisco amungba iba sür asüng ayazüka aodang asenoki asen yimerbo aser iba Molungyimsen Baptist arogo mezüngbuba Naga lima nung amen noka yutsüba, iba arogo yagibo, tangar nem tatok agütsütepba, aser tila kümtepba ibaji südi ni ta asübaji shisemer. Aser ano asenok tali ajemalutsü ibaji asenok dang ashir, to humble ourselves and reconcile with God. Tsüngrem den longjemshitsüba, Tsüngrem den mulungjemra bangla, aser asenoki asenok ajemalua mekümra bangla, akidang kecha atalok, asen mapang nung kecha ataloktar, item dangji ano tamajungba ataloktsü shibai meteta li. Anungji asenok tali tila kümdi, asen yimertem aser Tsüngremer maongka tulu anguba ya, asenoki Tsüngrem nung tenüngsang agütsüdi aser pa sentsüwang shidaktsüdi. Iba amaji, Doctor Clark aser tsüraburtemi tesüngmangtsü mangdang tulu yur külen, timtem jenti arema, na par mangdang ataloktsü asoshi, odang asenoki imagine südangdi. Parnok koba teka timatem aser kechi koma ka ala shia, tekolak alepa mapang ka nung, ta ano yim nungi wagi yim tasen ka mesemteta, ano yimsü tasen ka mangtsüsa, iba tashiji inyakbaji, asen yimertemi kodang lepa agütsütsü ta asübaji, iba tasüngdangbaji lidaktsüner. Ano kin rongnung tanü omen jirbang dangar bangla kin rongnung pa sentsüwangshi sangdongang, declare his glory among the nations ta tanü iba 150 year celebration yagi asenok dangji ashirji, aseni iba nükla nükjidongji ayur. Anungji talisa Molungyimsen lanurtem ayi naka dang lir, aser tajung dang lirko, sempet tajung akartem, aser kanga dang temulung asüba lanurtem ayi naka dang lir. Anungji nenok alima temenen nung manisadaktsütsü ibaji onok tsüraburtemi mepishir, 150 years onwards, the future belongs to you. Lanurtem, asüng nungibo nenok anogo, ner meyongaji 175 years, bicentennial ta mongyonga aotsü, aser item mongyonga aodang, onok tsüraburtem ayi naka dang taküm alitsü iba mapang nungji. Anungji lanurtem, item anogotem, nenok meyong asütsü ako. Anungji nenoki kanga dang temulung nung arok aroka, asen Molungyimsen senmang, tajung tsüraburtemi, Doctor Clark-er senmang, item legacy-tem ya asenoki bener meyoki, koda kümzüka ayutsü, koda asenoki item ya tajungtiba nung bener otettsü ibaji, lanurtem nung khuret ka ama, aser nenoki yabo kü shilem ta asübaji, nenok nem ibaji bener odaktsüner, aser asenoki odang ken tatsüka imagine südangdi, Doctor Clark aser par asen tsüraburtem parnok ishikadi, tesüngmangtsü wadang tulu magazüka yur, aser yamaji tetsüng agi, Ao lima dang masü ako, aser ano meta aliba yimtsüngtem dang masü ako, saka Wokha, Kohima ajak nung wagi na, tetsüng agi parnoki sena, Khristar osang tajungji, sangdonga, arogotem yangerteta yutsü. Anungji tanü facilities ajak lir. Asen imdak internet facility kanga dang tashi mait saka tanga nungbo ajak lir, information ajak lir. Anungji item ajak nung yagi lanurtemi lesson tulu akir külen, Doctor Clark aser otsüla obula nungeri tetsüng agi aser aji ajema kaidang, kenkenbo jendang lu nunga mejangzüka, parnoki iba tashi ya inyaktsür bangla, onoki ya kechi inyaktsü, na? Iba question ji nenok nem yudaktsüner aji. Aser Doctor Clark-i osang tajung bener arua, asen yimtsüng dang masü saka Naga lima ajak tesangwa ngudakshi asenok nüji kümdaktsü sür bangla, Molungyimsen nunger lanurtem nungi, within 15 to 20 years, nenok koi nakadi asen tsürabur Clark-er arogoji wagi semdanga, na, obula Clark-i sayutepba nüburtem ako ya ta, lanurtem iba nüklaji kanga dang yudaktsüner, aser ni amanger, nenoki ibaji arishia aor bangla, kena anogobo item ajakji ataloktsü, aser kintem dangi Tsüngremer sentsüwangshi sangdongang ta asüba khuretji, aji lanurtemi agizüktsü, mepishir kechiba sür bangla, nenok ket nung ajak lir, nenok ket nung tashi lir, sempet lir, aser qualification lir, aser ajak lir, nenoki Tsüngrem dang metetang, aser Tsüngremi item ajakji atalokdaktsütsü. Asenok Doctor Clerk-i toktsüba, tanü aika nang shiko, na, mezüngbuba First Baptist Church, establishment of the first Christian village in Nagaland, the American Baptist Foreign Mission Center, establishment of formal education, printing press, Young People Society, zünger mezüngba ko. Iba item ajakji obula Doctor Clerk-er senmangtem lir. Anungji lanurtemi, onok tsüraburtemi, aika nung tamakok ngudaktsüogo, saka nenok lanurtemi, ano mesüshir. Molungyimsen meimang ni, Molungyimsen Baptist Arogo meimang ni, aser tanü koba asen iba 150 omen nung ajemdaker asüngjajatsüba lir, iba nungji nenoki rangloker. Molungyimsen lanurtemi tasü ita, aser Molungyimsen asoshi tenüng tajung bernarong ni ta asübaji ayongzüker, tatemsa, American famous evangelist L.D. Moody, pai iba maishia lir na, "If God is your partner, make your plans big." Tsüngrem ne tembar süra, nai ne sentong tuluka yangluang ta ashir, aser iba yabo asen Molungyimsen nunger dang, Molungyimsen arogo dang, aser Molungyimsen lanurtem dang ashir. Tsüngremji asen tembar yur bangla, asenoki tasa tuluka, Tsüngremer asoshiba dang tuluka, mesazüka yur inyaka wara bangla, takokba alitsü, na? Takokba alitsü, Tsüngrem tsüngda tamakoktsü kecha mali. Anungji nai wadang tuluka magazükang aser Tsüngrem ne tembar kümdakjang ta asübaji, tanü asenok ajak mulungjang nung ibaji yudi, maneni dang, Tsüngremi pa sentsüwangshi mapa tulu asoshi, Molungyimsen arogo, Molungyimsen yimten aser Molungyimsen sensosangertem aser Molungyimsen lanurtem tali moajang ni ta iba sarasadem o jagi, iba o anener Tsüngremi ano maneni dang tangashir ajak moajang. Thank you. Kanga dang pelar, sentongi aginüba ama asen leniri kanga junga renemer arua, asen lokti nem anganü agütsüba atema kanga dang pelar, Tsüngremi ne sempet aser ne taküm maneni moajangma. Nevertheless, I would like to thank every individual dignitaries assembled here today. Despite of your busy schedule, thank you everyone for joining us today. God bless. Tanü asenoki renema benaruba sentong tembang aru nung, tatem nung Reverend L.T. Ajamir, Pastor, Alijen Baptist Arogo, dang sabangi arua sarasademtsü asüngdang. Tulusang Tsüngrem, na yashi tanü aser teti kasa aliba Tsüngrem, shibai ya tashi ni ozü Molungyimsen dang meimer, Oba nenem tenüngsang agütsür. Ya tashi ken 150 tashi, Kibuba nai ne chirtem aniba mapatem tesüngmangtsü, Oba onoki zünger mezüngma. Ya ni shiba ta, Kibuba onok mulungjang bushia, sarasadema mendang Kibuba nai onok momoatsü malitsü.